Hello tanurtem, ajak dangi anepdang tajung salem abener, asenok tanüba iba fellowship agitsü mapang anguba asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Asenok tanüb agi Deobar 12 majurutepteti lir, onok tesayurtem ajaki nenok kanga miss aser ta asüba tamasa metetdaktsür. Asenok tanüba madam kenadi anir ken ana tentsü ta aser iba ken madendang asenok tanübo teka bibi kidang hand wash amshia teka shidoktsü or hand sanitizer amshia teka sapa asütsü ta aser start asütsü. Kechiba ta aser bang asenok tanübo high 5 agütsütsü, 10 agütsütsü. Anungji asenok ajak tang mapang agütsür, teka shidoktsüba. Okay, teka shidoba bang asenok ajak külemi noktaker tendi. tashi inyakdir koleni odir Khrista teka nung metaloker. Lenmang sentsüprang teti akümtsü Khrista teka nung metaloker. Metaloker, timtem ajak nung tenzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Ne dak metaloker, ne dak metaloker, ne dak metaloker, tatem tashi. Ao ne dak metaloker, ao ne dak metaloker, ao ne dak metaloker, tatem tashi. Metaloker, timtem ajak nung tenzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Khrista teka nung metaloker. Khrista teka nung metaloker. Hello, tanurtem. Good morning. Tanü ni nenok dang craft ka sayutsü. Tanü craft atemaji A4 paper ka nungdaktsü. A4 paper ka aser scale. Okay. Aser decoration atema odang pen ka. Sürang nenok nung sketch pen ira bangla, sketch pen amshi nunga kecha masü. No, asenoki bunny cat ka yanglutsü. Aser iba ba atemaji A4 paper, scale and pen. Aji nungdaktsü. Okay? Paper o, scale o, pen ji. Okay. A4 paper ya, it's not square. So asenoki first square akümtsü. No, square akümtsü atema. Ya, yamai, ita folding asütsü, kan first fold asütsü. Daha. Ta. Square, pa, square shape akümtsü atema, yamai azü folding sür. Iba ba part yabo, indoka toktsü. Scale daha. Toktsü. Now you can see that it's in square shape. Na, square shape nung lir. Asenoki, yagi, iba ba nung ya diagonal shape. Line agütsütsü, line agütsütsü, yagi line agütsütsü, yagi line agütsütsü. Taji, yagi folding so already. Ita ni ano tang folding südi. Ita folding asütsü. Yamai folding asütsü, no. Aser. Ano, iba len ya ita folding asütsü. Ita. Yagi folding asütsü. Ta azü. Yamai azü, lapoktsü no. Ano iba len ya, ita folding asütsü. Ta folding asütsü. Cho. Ta nung, nenoki aji angutsü, ajak nung ya ita line adoktsü. Yamai line adoktsü. Iba sülenji, ano, what we'll do is, iba ba ya, ita, we'll bring it like this. We'll bring it like this. Yamai, yamai bener arutsü. Ajak, okay, every angle, ita har folding har, iba sapia bener arutsü, iba sapia. No. Taji, ya bener arutsü. Sorry, ya bener arutsü. Aser ya bener arutsü. Cho. Yamai asütsü. Ajak ya ta bener arutsü. No. Angur le. Ta bener arutsü. Ar. Ano ken salatsü. Salar külen. Pa square shape nungdo. Nenoki ita bener arudang do. Ita bener arudang do. Yagi line adoka litsü, dot dot adoka litsü. Na? Yagi ajak nung ya, four side nung ya, dot dot adoka litsü. No? Iba dot nungji paper ya, ita har. Iba dot shitak nungji ita har folding asütsü. Yamai. Iba dot shitak nungji yamai har folding asütsü. Yamai folding asütsü. Yagi dot lir. Ni iba dot tashi dang atong. Iba folding ya, ita folding asütsüba ya. Iba dot nung aliba tashi dang. Ta alutsü. Ta yamai asütsü. Aser iba len ya, this side ya folding süogo. Tang Upside nunga, iba same ji, yagi dot, dot lir, iba dot nungji, ita folding ji, bener lutsü. Bener lutsü. It should look like this. Yamai adoktsü. Iba sülenji, ita face ser, iba ba ya telung len ser, iba ba len ya folding len ya telung len ser, we'll take it into like this. Yamai cover asütsü. Yamai cover asütsü. We'll cover like this. No, ya telung nung lir, no, folding asüba telung len lir, no. Ta folding asütsü. Yamai. Again, after that, what you have to do is, iba len ya, ita har, ano ita har, ita akümtsü. Again, you fold 1 second. Na, yamai folding asütsü. Yamai folding asütsü. Na? I hope you have done. Na? Yamai angutsü. Na? Iba tashi inyakar minyak. Na, iba tashi easy ao. Na, let me show it to you once again. Ita azü, ya iba yagi dot dot aliba nung yamai folding asütsü. Aser iba line nung ya ita har alutsü. Aser ita har, ita azü. Na? Iba tashi inyaktsü. Ta aser külen, ya salar, ano ken salatsü. Ita folding asüba do, salatsü. Salar, yagi line aliba ya. Yagi line lir. No. Yagi line adoka angutsü. Iba line nungji ita ama tatsü. Ta aser yamai sang. Taka ya yagi aitsü. Press. We press from here. Na yagi middle nung ya press asütsü. Yamai press asütsü. Ta press ser. Ta asütsü. No. Che. It should look like this. Somewhat like this. No. Yagi press ser, ita har, ita asütsü. And after that, on the other side, we have to turn back. Na, turn back asütsü, same process. Yagi inyakba ama ya, same process. Yagi middle line lir. Na, middle line lir. Iba middle line nungji ita har amtsü takai. Ita har ya, iba ya, ita azü. And same, same. Ita har press asütsü. No, press asütsü. Press ser, ita azü. Che. Now, it should come out somewhat like this. Yamai ka adoktsü. No, yagi gap lir. No, iba, che. No. Ta iba gap ji, we have to cover. Yagi gap adokba ya, ita asüba ya cover asütsü. Koma cover asütsü, easy. Ita aliba do, we'll just bring the half. Iba line nung yagi half ya, ilen ya bener arutsü. Che. Ta bener aru nung, it's already covered. Jo gap to mali. Same thing, turn back. Yagi gap lir. Tabaji gap ji bona asütsü atema. Ya, ita azü, ita azü. See. Now there's no gap. Na yagi space to mali, gap to ponso. Na? Iba tashi inyaker lidi, ta bilemer. So, moving on to the next step. If you have done with this, na, iba sülenji ya, ano, yagi downside nungi. Downside yagi line ka lir ore, yagi line ka adoka litsü no. Nai first nung line yangluba do, line ka adoka litsü. Iba line sitaji folding asütsü, yamai folding asütsü, yamai folding asütsü. If you see it, it will come out somewhat like this. See. Yamai ka folding ji, yamai asütsü. I will show you again. Ya, folding asütsü. Iba sita line nung ya. Yagi line ka lir, iba sita nungji asütsü, folding ji. No? Yamai asütsü. To that, this side also you'll do the same thing. Ita folding asütsü. Yeah. Ita folding asütsü. See, it should look like this. Na? Folding so, yamai. No. Same thing, same process ya, other side nung inyaktsü. No, ya, iba len ya inyaktsü. No, iba len ya inyaktsü. Taji iba ba ya, ano iba len ya, ita folding asütsü. Folding asütsü. Like this. Na. Aser ya, same process ji, ita yang nung ya, ita folding asütsü. No. Ita folding asü nung, it should come out somewhat like this. Na? Ilen ya folding. Ita aliba do, it was like this before, but I folded it like this. Same on the other side also, it was like this before. Saka ni yamai ser folding so. Jo. No. Iba sülenji, what we'll do is, this part, see, nai folding asüba do. Nai folding asüba do, na, iba ba ya. Yagi, if you look, there's a paper, yagi line ka lir. Yagi line ka lir. Everywhere, line ka lir. No, yagi line ka lir, yagi line ka lir. So what we'll do is this, iba ba ya na he. Iba line ya, iba line ya, ita har folding asütsü. Yamai. This one. Folding na aika ono ya no, saka easy ono. You don't need anything, only paper and a scale. Okay. Ya, yagi folding asütsü. Ano same thing, iba ba nung ya, iba ba angle nungi folding asütsü yamai. Ya, folding asütsü. It should come out somewhat like this. Ita asüba do, what we did was we folded this part, and what we did was this one, we folded this part. Ta yamai inyak. No. Same thing on the back side also, it's like this. Tangbo fold masü na he. Fold masüba agi yamai talila doka lir. What we'll do is, again, we'll fold this one. Iba ba nung ya, i paper line aliba nung yagi, ita folding asütsü. Say folded, I folded this one. And here also, I will, yagi line lir na. So what I'll do is, I will fold this part also. Yamai, jo. Yeah, folding. So now it will come out somewhat like this. Okay? Now, last. No. Jo ya last ao, no. Jo tatemer ao, no. Okay? Well, the last step is, once you folded this one, na ya folding so na. So you folded this one. Yagi tera extra ka doka lir. We have to hide this. Yagi na folding ji circle, yamai folding to circle, ya jangai. Tsüngalen ya, tera extra doka lir. No. So we have to hide this one. So how will we hide? Yagi, na folding asüba do na he. Tang folding asüba do. Yagi folding asüba do. What you'll see inside is there's a gap. Yagi na he, ita aji no? Yagi gap ka yamai alitsü he. So what you'll do is, yagi extra adoka aliba ya, he. Extra adoka aliba ya. You just put it, ya, ita fold asütsü. Folding asüdangji, yagi telung nung ya inoktsü, yagi telung nung ya ni ita inoker. Ji. Telung nung inoker. Ta azü. No. Aser iba ba ya, same thing, telung nung inoktsü. No, same. Iba ba, langa nung ya telung nung inoktsü. Ni telung nung inoker. Let me take the support of the table. Aji tera temelaba azü. Ta table nung dogi, ita telung nung do inoker, mi mayutsü. Na, mi mayugo e. Yagi o extra do liro no e. Yagi ajang ma e. Ni ano mi inok do e. Extra do yagi liro e. Na, angur de extra do yagi liro. Saka yagi bo mali. Ni mi madoker no. Na, so, same thing. Yagi iba ba extra ba ya. Yagi yokdi. No, yagi tapok to lapoker yokdi. No. So same thing, what I'll do is, I'll open it up. Yagi tapok to lapoktsü. Aser extra do agizüktsü, he. Extra do agizüker. Yagi yoktsü. No. And same thing, the other side also. Tapok to lapoktsü. Yagi tapok to, tar taka do yoker. Tapok to lapokang. Extra liba do yoktsü. Na? He. So, see, now, what you see is, ajak to mimo extra do mali ya joko. No, joko result to dang atatsüba ya, outcome do. Na? So, ano asenoki ashiba ma do, paper box ta ajatsü akok, nai pani box ta ajatsü akok, na? Iba ba do result do joko tatoker no. So what I'll do is, from the top side, okay, he, yamai azü, from the top part, you just have to open up. See, tang, tang, na? Open asü, open asü, no? Yeah, you just press it out. Ta, no? Ta, adoktsü. Che. Chan, chan, na? Che, paper box. Che, or pani box. So, this is the end product, na? Pani box. So you can give design also to this. So how do you give design? Tangbo box ama lir na? What you do is, ken tapak kümtsüdi. No, to make design, tera tapak kümtsüdi. No. Ta ji, tapak kümtsü atema ji, ya, squeeze azü. I'll squeeze this one, na, and I'll press it inside this one. No, ya, press azü, ken atema. Ken atema dang. No, to give design, I'll just press like this. Like this. No, there. Let's design. Okay, like I said, it's a bunny or it can be a cat box. Ta na. And then let's give a design to it. So pen do, ni ashiba ma do, pen do benarutsü. I have my pen here. Na, pen here. Sorry. I have my pen here. Okay. So let's give a design to it. Ne. Okay, let me see. Ni kechi yanglutsü koi. Tan. Cha. Che. Ta nung. Ni cat ka yanglur no ya no. gate ka yanglurba. Gate ka yangludi. Jo. Now, see how beautiful it looks, na? Gate box ta jadi ni. No, iba bai no. Tar no khen lapoktsü. You can always open it up. Now, na? Open asütsü. And here's your gate box. Na? And why we are making this is because nenok homework nunger inyakdang, kechi kechi adang na, pencil sharpener asütsü na, pencil sharpener asüdang, nenoki table nung dang indoktsür. Mesüra bangla dang table messy masütsü atema. In the school also, once the school starts, na, pencil nunger sharpener circle, you can always collect your waste here. Afterwards, okay, afterwards, nenoki iba baji jama circle dustbin iwer yang nungi dara indoktsütsü. So that's how it's valuable also. Thank you. Hello, tanurtem. Anepdang tajung salem nenok ajak dangi abener. Asenok mapang talangka through media ajanga dang asenok ajurutba arur, tanüba iba anogo asoshi Tsüngrem dang sarasademba Tsüngremi asenok ajurutsüsa maongka tulu Tsüngremi asenok nem moatsüogo. Hallelujah ta Tsüngrem tenüng asanger, ano tanüba asenok osettem balala amshiba agi aser otsü balala agi asenok temoatsü angutsü asoshi sarasadema aser züngzünga angadaktsüner. Tamasa asenok lesson-i maodang ni oset kar benarudaktsüner asenok mapang ajak nung amshiba, anepdang aonung amshiba oset ana lir aser ibaji toothpaste aser brush. Aser iba toothpaste aser brush ya nai tekeraba nung ni mapang agütsütsü nai benarudaktsüner. Amanger ajaki benarur alitsü, tamasa ingi brush nung asenok anepdang shia, aonung shia toothbrush asüdang, toothpaste kui agizüker iba amount ji nai agizükang. Aser imai ama lidang ni ano nenok dangi question ka asüngdangner. Iba toothbrush nung aliba toothpaste ji iba pongdang nung asenok ajaki inoktsü merangdangdi. Nibo makoker, nenoki akoker makoker, nibo iba toothpaste ji iba pongdang nung ya menokteter. Anungji iba pongdang nung menoktetba ama asen taküm nung, Christian taküm ka nung, iba tebang nungi adokba o mashibangi jembiba, mebilemdangi jembiba, asenok metemer den, mesüra bangla kiyonger den, mesüra bangla tsürabur dang tashi mangaba o tamajung jembiba, item amala o tamajung jembiba ajanga tangar mulung jashidaktsüba, aser tangar mulung yurudaktsüba, na, anungji asenok item amala temeneni asenok tebang nungi adokba o tamajung adokba item ajakji temptation balala asenok taküm nung tatidang balala arur. Anungji iba tebang o jembiba nai adokbaji, iba oji tanaben iba tebang tulungi asenoki meiteter. Ta asüba ama asenok Christian taküm ka nung iba tebang nungi adokba oji kanga dang shisadanger, bilemdanger teti asenok den jembitsübaji Tsüngrem o agi asenok den shisatsü agütsür. Aser aji shisadanger jembitsübaji aji tanü ni nenok dang lesson balala ajanga ano iba tebang o agi asenok Satani koma ka asenok tatidang balala agi atidanger shisatsü tamajung arudaktsür, aser iba tebang o adokdaktsür ibaji tanaben asenok meyipa motetba, asenok taküm nung memerikdaktsüba ibaji tanü iba lesson ajanga ni ano otsü ka ajanga nenok dang ayongzükner. Tebur janoka tanur ka lir, pa tenüng Temsüba, aser nenok amai tila tanur ka, aser pai teti Sunday school-i, aser sentepi aor, aser pa ya Laishiba Tsüngrem o ayaka angazüka lir, aser pai Yisu agizükba taküm ka. Saka pa taküm nung tashimait ka lir, problems ka lir, aser iba tashimaitji pai teti Tsüngrem dang ashir, aser iba tashimaitji kechi ta asünung pa dang tunu sister dang teti pai argument aser, pai rarateper, pangsenteper, o tamajung ashir dangji pa tunu kanga dang jashidaktsür. Anungji pai teti iba weakness, iba tashimaitji pai Yisu dangi wor pai teti help mishir, sarasademer, aser pai sarasademer saka pai again imaji inyaker. Anungji kenü tunu dang pai color pencil ka mishi. Aser iba color pencil mishidang tunui makatsü. Anungji pai kanga dang jashir tunu dang tenüng tamajung. Pai nang tenüng tamajung shia, o tamajung shia kanga dang, o tebang o nungi tamajung adok anungji tunuji kanga dang mepela aser temulung nung jashi. Aser iba evening nung, iba nikongtsütsü kodang tenu study sa liasü, idangji pa mulungjang nung temenen agi asenok taküm nung Satan teti ara aliba mulung süngzü ama asenok nem ola ka di teti Satan-i asenok atidanger aser shisatsü tamajung arudaktsür. Anungji pa mulungjang nung iba shisatsü tamajungji arudaktsür aser ibaji kechi ta asünung, it won't matter if it do it. Na, asenoki ibaji inyakar bangla, ni ibaji inyakar bangla, ni ibaji jembir bangla, kecha masür ta asüba pa mulungjang nung temenen agi iba shisaji arudaktsü aser kechi inyaktsü, pa tenu dang war revenge agitsüba. Na, aser pa tenu kodang study sa liasü, pa indang book ibaji atsüka ayu, rakzüker atsüka ayu, aser pa dang o tamajung ayaka shia tena raratep. Anungji tenu tetsür lai tetsü aja, aser tetsü aja dang pai asem aor pai room tulungi ayi aser pa room nung ken minute ishika pai bilema aodang idangji, o, ni ya ai bilenogo, ni kenu dang o tamajung shiogo, ni kenu jashidaktsüogo, anungji ni Yisu dang ni tatok meshitsüba nendaker, ni Yisu dangi wor ano tanaben kü tashi mait ashitsü nendaker ta pa mulungjang nung aru. Anungji pai Yisu dang pai sarasademtsü pa mulungjang nung aru. Saka ashiba ama la Satan-i pa mulung shisatsü nung na ano tanaben ara aliba mulung süngzü ama pa mulungjang nung ano iba o ka aru aser Tsüngremi pa nem tatok magütsütsü. Na, ne nem tatok magütsütsü nung nai sarasademonga na same thing. Kasa habit tamajung dodang, nai kasa dodang inyaker, teti inyaker. Nai teti tatok meshir saka ano kasa dodang nai ibaji inyaker anungji nai iba ya, iba imya yabo nai kodanga memelenshitsü anungji na ya kanga dang loser. Na ya iba habit ya majunga ta teti pa mulung nung ibaji aru. Anungji pa mulung nung ano temenen agi ka arubaji, you are not good enough. Nabo Christian tajung ka masü. Na Christian tajung ka masü. Na ya iba habit ya bener na kodanga Christian tajung ka makümtettsü. Anungji you are not good. Na yabo imya tamajung ayaka lir aser iba imya ya bener na kodak lima na majangjaktsü anungji na you are the loser ta Satan-i pa dang pa mulungjang nung ibaji aru. Aser ibaji dang masü pa joko kanga nung discourage asü. Aser pa joko pa mulung nung ka bilembaji, oh, it's too hard to keep up. Na, joko ni iba imya ya ni memelenshitettsü. Anungji ni atema kanga dang tasaka, ni atema Christian taküm ka asütsüba, Yisu shiangatsüba ya ni joko kanga dang ni atema tasak kümogo. Anungji ni ya kanga dang nobody, ni ya nendak mali ka nisung ka kümogo ta pa mulungjang nung ibaji ano again, ano Satan-i pa mulungjang nung iba maji aru, anungji pa kanga dang discourage sa aliba mapang ka nung, idangji minute tatsüka pa bilema aliba mapang ka nung, Tsüngrem Tanela Temeshi pa mulungjang nung ano jembi, aser ibaji kechi jembi ta asünung, pa teti Sunday school aor asünung, Tsüngrem o ana ajanga pa mulungjang nung jembi, aser iba Tsüngrem oji kechi ta asünung, yangi Yakob tapu 4 tukong 7 nung ashiba ama, anungji Tsüngrem kübok liang aser mojing nokdangang aser pa nenok nungi jena aotsü ta asüba iba Tsüngrem o, aser Mezüng Johan tapu 1 tukong 9 nung ashiba ama, asenoki asen temenen nangzükra, asenok dang temenentem adoktsü, aser memeshiba ajak nungi asenok merüktetdaktsüba temulung lemtetba aser ochi lir ta asüba iba Tsüngrem o ana ajanga pai mulungjang nung kanga dang jembi, aser pa joko, o, ni joko Yisu dang ano tanaben tatok meshiodi, ni kenu dang ano tanaben Yisu dang dang masü saka ni kenu dang aor sorry tatok meshidi. Aser kodang Yisu anasa wor bangla, pa ya temulung lemtetba aser iba Tsüngrem o ya ochi lir aser Tsüngremji ochi Tsüngrem. Anungji pai kü nem ano tanaben tatok agütsütsü anungji ni Tsüngrem kübok pa anasa wor pa dang tatok meshidi ta pa mulungjang nung aru. Anungji asenok Christian taküm ka nung temenen den raratsü asoshi Tsüngremi asenok nung weapon tuluka agütsü lir. Aser iba raratsü asoshi kechi ta asünung iba ya noklang nok. Aser iba noklang nokji kechi ta asünung iba Tsüngrem o laishiba ya lir. Anungji iba temsüba mulungjang nung iba Tsüngrem o aruba ajanga, iba tanelar noklang nok amba ajanga pa mulung nung iba Satan den raratsü asoshi pa nokdak. Aser pai Tsüngrem dang sarasademba, aser Tsüngrem anasa oba yong pai ano realize, pai ano bilemteta arua Tsüngrem dang tatok meshia, ano pa taküm nung tepela aru. Asenok Christian taküm ka nung iba raraji raratsü asoshiji, iba tanelar noklang nok ya amtsü kanga dang tongtibang kümogo. Aser ibaji kechi ta asünung iba Tsüngrem o ya lir. Aser iba Tsüngrem o ajanga asenok taküm nung len anitsü. Aser iba Tsüngrem o ajanga kotak lima ajangzüktsü. Aser teti iba Tsüngrem o aiki dang asenok Christian taküm ka nung rara tajungji raratettsü anungji asenok ajaki iba tanelar noklang nokji amtsü asoshi asenok Christiantem dang ibaji maneni tanurtem ajak dang ayongzüker anungji shinoki angashiogo. Tsüngremi maneni moajang. Amen.